Rimchaksotai sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ni bakna. Da·alba na·simangna anga dingtangmancha ia important ong·gipa tips-ko anga ra·baenga. Na·song joljol niangna gita man·gen. Video-ko na·simang skip ka·gija niangbo, bakrogenchimoba mo. Haida video-de bakronaba donga, maina na·simangna iano mesokatanirang donganaba donga mo. Uni gimin na·song video-ko chakchike niangpachina sakantikon mol·mola. Ian video-de, video-ni topic-de ia ong·gen. Na·simang jerangan ia State Bank-ni SBI mo. Gipin bank-nikode anga aganatjaenga, indiba State Bank-ni mo, SBI bank-niko na·simang maidake an·tangtangni balance-ko ba account-ni tangkarangko na·song altuprete na·simang check ka·na gita nangachim, ba check ka·na gita man·gen. Na·simangni ia process-ko anga da·alde ra·baenga. Beben da·alo na·simang nikenga, an·ching beben town city-rango donggipa manderangde bilongen advance ong·a mo. Indakemina advance ong·a, bisongde jerakeba bisongde man·aia, aro machine-rangba, ATM machine-rangba, aro bisongde bank-rangba, bilongen bisongni biaprangode bang·a mo. Indiba da·alo, an·ching gita songatamo donggipa manderang, an·ching gita songni manderangde bang·a ia process-rangko an·ching ja·rikna gita ja·manchaka mo. Mainanoba, an·ching iarangni gimin dal·e ra·ja. An·ching da·alo nikenga mo, an·ching gita songni manderang, songatamo janggi tangenggipa atchigiparang, da·alo nibo an·tangtangni tangka paisa gongsa gonggnirangkoba, aro na·simangni je dakgipa scheme-rangnian na·songna tangkarang napengachim, aro dingtang dingtang scheme-ni job card-ni ong·jamaina, dingtang dingtang ua an·chingni pension-rang, dingtang dingtang an·chingni man·gnirang, chonarima man·gnirang donga mo. Uandakgiparangnaba an·ching basakobade somai gale gale, ua an·chingni gari bhararang gale gale, tangka paisarangko gale gale mina an·ching maiakana bank-china re·angenga mo. Bank-china re·angeon an·ching iako check ka·na mangmangba, ba an·ching dakpile line ro·e ro·erang basakobade an·ching check ka·na gita nanga mo. Line ro·e ro·e dongerang an·ching check ka·na gita nanga. Line-an basako matchotchipgen, basakobade matchotchipja, basakobade an·ching attam chiperang line ka·genchim ong·mangba an·ching tangkarangkon check ka·bana gitan basakobade man·ja. Withdraw ka·ade, withdraw ka·a chel·asajok tangka okade mo. Uni gimin ia check ka·nan an·ching tangka paisa koros ong·e mingna, tangka paisa bon·e gale mingna an·chingara re·ange bank-china an·chingara check ka·enga mo. Da·alo an·ching nikenga, an·chingni ma·gipa parang aro an·chingni ma·gipa pagiparangrang aro uandake an·chingni atchu ambi dake nanggiparang, iandakgiparang indita neng·nikaniko man·enga, mitamde rama re·na name man·ja, mitamde rama re·na gongrakja, mitamara gari gura dongja, aro songonaba somaiko skelna gita nanga, gari bhara donggijako gipinchiko rasroerang an·chingara gari bhara on·e mingna an·chingara re·angenga, uno miting somaioba basakobade an·chingnara tangka napja, basakobade an·chingara tangkakoba check ka·banaba somaian man·ja, uandake neng·nikaniko man·enga an·ching gita songo janggi tangenggipa manderang mo. Uni gimin advance ong·gipa ia process-ko anga na·simangna aganatna gita sikenga ba ia video-ko anga ra·baenga. Na·simangba an·tangtang ua an·chingni atchu ambirang ba an·chingni ma·gipa pagiparang, iandakgiparang guardian-rang mo ma·sijagenchim ong·oba na·simang an·ching gita da·alo chadamberangde dingtang dingtang ia process-rangko an·ching ma·sia aro advance ong·a, uni gimin na·simangba ia process-ko an·chingni atchu ambina aro an·chingni ma·gipa pagiparangna na·simangba dake on·pachina sakantikon anga skanggipa mol·molna gita kusi ong·bea. Mainanoba an·ching indita rama chel·arangko re·ange, amgija gija re·ange, tangkarangko an·tangni tangkakon, account-ni tangkakon check ka·na gita bank-o line ka·genchim ong·ong basakobade man·baja indita neng·nikaniko man·enga, inditan tangka paisa donggijako re·ange gari bhara on·e mingna an·chingara kosto ong·enga mo. Aro basakobade an·chingara garini re·a somaina an·ching public bus-o re·genchim ong·ode bilongen skelna gita nanga mo. Uni gimin dakgipa neng·nikanirangko man·jana gita, ba ian dakgipa neng·nikanirangoni champenganiko man·na gita, anga na·simangna ia dingtangmancha ia process-ko anga ra·bana gita kusi ong·bee mingna na·simangna ra·baenga. Uni gimin jerangan an·chingni atchu ambi an·chingni ma·gipa pagiparang uijachim, uandakgiparangna an·ching dedrangrang, an·ching chadamberang, an·ching ia process-ko skie on·genchim ong·ode bilongen namgen, bilongen safety ong·gen, aro unbaksana bilongen anga kusi ong·begen, na·simangba an·chingni guardian-rangna dakchakaniko on·pachina skanggipa ong·a, na·simangna mol·molna gita kusi ong·bea. Da·alo na·simang iano na·song an·tangtangni mobile-o na·simang skanggipa indiba na·song jean ia mobile number-ko na·songni bank account-na na·song register ka·achim mo. Ua register ka·gipa mobile number dongna gita nanggen aro ua mobile number-onisa ia process-rangko ja·rikna gita nanggen. Indakemingna jerangan an·chingni guardian-rang ia mobile number-ko an·chingni bank account-o, bisongni bank account-o link ka·jachim, uarangko link ka·e on·pachengchina anga na·simangko mol·mola. Indakemingna skanggipa na·simangni ua an·chingni guardian-rangni passbook-o mo chong·motan account-o an·chingni ia jeniba ong·china an·ching dedrangrangni mobile number-koba na·simang on·e mingbana uano link ka·atna gita man·gen. Skanggipa account-o passbook-o link ka·chengna gita nanggen mobile number-ko. Je mobile number-chi na·simang ia account-o link ka·achim, ua account-o link ka·gipa mobile number-onisa ia process-rangkode ja·rikna gita nanggen mo. skanggipao na·simangko dake aganatchenga. Uni ja·mano da·ode nang·ni mobile number, nang·ni bank account baksa link ong·ani ja·mano an·ching mai dakna gita nanggen, an·ching joljol skiani video-na re·baskanajok. Da·ode na·songna anga ia mobile number-ko anga screen-o on·atenga. Na·simang ia mobile number-ko screen-o nikenga. Ia mobile number-ko screen-o on·atgipa ia mobile number-na mai dakna gita nanggen, an·ching SMS ka·na gita nanggen. Je nang·ni mobile number-ko na·a nang·ni bank-na chong·motan an·chingni guardian-rangniba ong·china, an·tangniba ong·china, ua mobile number-onisa nang·ni bank-na on·gipa mobile number-oni da·ode SMS ge·sako na·a ka·na gita nanggen. Mai dake ia SMS-ko ka·na gita nanggen? Joljol an·ching video-na re·bana ia mobile number-ko na·simang skanggipa na·songni message-o doke ra·chengbo. Uni ja·mano na·simang ia mobile number-na SMS ka·atbo mo. SMS ka·atbo, mai dake ka·atna gita nanggen, hai an·ching screen record-ona re·baskanamo. Da·ode na·simang iano skanggipa na·songni message-ko open ka·bo mo. Message-ko open ka·emna je mobile number-ko anga na·songna on·atachim, ua mobile number-ko na·song click ka·na gita nanggen ne. Ua mobile number-ko na·song iano dokna gita nanggen. Angade save ka·a dongani gimin angade iano indake nadoenga ne. Im na·song save ka·na gitaba man·gen aro save ka·jagenchim ong·oba na·song ua mobile number-ko iano dokbo. Mobile number-ko dokani ja·mano iano ka·mao na·song message type ka·na gita nanggen. Iano message maike type ka·na gita nangana, hai an·ching joljol niangna. Da·ode na·song iano message-o click ka·bo, indakemin na·song iano rek ine sena gita nanggen ne. Rek ine sebo, dal·gipa rara uekochi sebo ne, big letter-chi sebo. Iano REG. Na·song REG ine semna na·song iano changsa space indake on·bo. Changsa iano space indake on·ani ja·mano na·songni account number-ko, example anga na·songna, for example, mesokatengamo. Na·songni passbook-ni account number-ko na·song iano dokna gita nanggen ne. Ua account number-ko na·song indiba SBI-nisa ne, State Bank of India-nisa, gipin bank-nikode anga na·simangna on·atjaenga. Indiba State Bank of India-niko na·song iano account number-ko dokna gita nanggen. Iano account number-ko dokbo, iano account number-ko dokani ja·mano na·song iano nikengamo, na·song iako click ka·ataibojok, da·ode. Na·song iako click ka·ataibojok. Iano na·song da·ode maming dakna gita nangjok, iako send dakataibojokmo. Iako send dakatani ja·mano nang·ni mobile number, nang·ni account baksa register ong·gnok ne. Account number baksa nang·ni mobile number register ong·gnok. Uni ja·manode na·song miss call on·emingna na·song check ka·na gita man·gnok. Da·ode na·song miss call on·ara mai dake miss call on·na gita nanggenna. Da·ode uni ja·mano na·song iano send ka·ani ja·manode na·song mobile number-ko da·ode na·songna anga screen-o on·atenga. Degimna ua screen-o on·atgipa mobile number-na na·song da·ode miss call on·emingna na·song niangna gita man·gen. Hai an·ching joljol da·ode niangskanokmo. Da·ode indakemna na·simang maiko dakna gita nanggenokmo. Nang·ni mobile number-de nang·ni account baksa register ong·aha, chong·motan link ong·ahamo. Nang·ni mobile-o link ong·aha, nang·ni mobile number-de link ong·aha, nang·ni account baksa, nang·ni passbook baksa link ong·aha. Da·ode an·ching maiko dakemna an·chingara an·chingni balance-ko check ka·na gita nanggenna, an·ching ia process-ko an·ching niangskana. Na·simangna anga ia mobile number-koba anga na·songna ia screen-o on·atenga. Ia mobile number-ko na·song nikengamo. Je nang·ni da·alo da·sio an·chingni mobile number link ka·gipa nang·ni account baksa, nang·ni passbook baksa, account baksa, je mobile number-ko na·a link ka·achim. Ba ua link ka·gipa mobile number-o na·a je SMS-ko na·a nang·ni ia bank-na on·gipa mobile number-oni na·a SMS ka·achim, ua successful ong·ahamo. Successful ong·ani ja·mano da·ode na·simangna ia mobile number-ko anga ge·sa on·ataienga aro screen-o, uia screen-o on·atgipa mobile number-na da·ode na·a je mobile number-chi na·a nang·ni passbook baksa, account baksa link ka·achim. Ua mobile number-oni da·ode ia mobile number-na da·ode na·a mai dakna gita nanggen, na·a miss call on·atskabojokmo. Miss call on·atskabojok. Indakemina iano bang·a basakoba neng·nikaniko man·naba donga. Na·simang iano miss call on·engon, na·simangna haida changsa miss call on·ode haida ring ong·janaba dongamo. Na·simangna for example, na·simang ring ong·jagenchim ong·ode, aro changgni, changgittam na·simang iano miss call ka·bo. Mo, changgni, changgittam na·song miss call ka·bo. Jen somoio na·simang basakobade changsanon miss call ka·aton ong·aiamo. Jen somoio nang·ni miss call on·atgipa bisongona sokangachim, na·ade uko miss call on·emina ring ong·ani ja·mande na·ade off ka·ataibojokna mamingkoba dakna gita nangjawahamo. Miss call on·emina ring ong·jokonode off ka·ataibojok, unun ong·aignok. Unun ong·aignok. Indakemina ua nang·ni miss call on·atgipa ring ong·jokonode nang·na SMS ge·sako bisong watatgenmo. SMS ge·sako bisong watatgen, ua SMS-ora mai dakgipako nang·na watatgenna. Nang·ni account-o, nang·ni passbook-o mo, baditana balance dongachim aro baditana nang·ni account-o tangka joma ka·giparang dongachim, ba dingtangmancha ia dingtang dingtang scheme-rangni nang·ni account-ona tangka napehachim, ua tangka napegipako na·a ia SMS-on nang·na watataignok bisongmo. Unigimin na·a bank-chi re·ange ia check ka·na mangmang re·angeming na·a line ka·na gita nangjawa. Mo, maina an·chingni ma·gipa pagipa aro atchu ambirangde bang·batan ia Google Pay-na, GPay-na, PhonePe-na, Paytm-na ian dakgiparangko jakkalrongja. Maina bisongde an·ching gita smartphone-rangko an·ching chadambe gita, bisongde smartphone-rangko jakkalna gita changpajamo. Unigimin Na·song chanchinaba donga, ia mobile number-na link ka·nara haida phone screen touch-osan ba color-osa 4G-osan man·ainaba donga ine chanchinaba donga. Indiba na·songni mobile simple-oba man·aigen, Jio phone-oba man·aigen, je dakgipa phone-ba ong·china, keypad phone-ba ong·china na·song man·aigen iako link ka·na gita. Ia process-o anga da·alo je process-rangko on·atachim apsan dake na·song ia keypad-ni phone-oba ba simple phone-oba na·song ia process-ko ja·rikeming na·simang dake nibo. Uni ja·manode miss call on·atnasa nangaigenok, miss call on·atani ja·manode nang·ni account-o badita tangka dongachim, ua balance gimikko nang·na watataigenok, bisongan SMS ka·ataigenok ne. Nang·o angni tangkade, da·o ia nakba scheme-ni napaha. Da·o angni account-o tangka dongjachim, indiba da·o angni account-o tangka indita dongaha, angni tangka ia scheme-ni napaha. Na·simang ma·siaigenok. Maina indin misa misi gari bhara bon·e gipinchiko tangka sroemingna na·song re·ange, na·song bank-o line ka·e salgimik mi okkri line ka·emingna na·song iako check ka·na mangmang re·anggen mo. Unigimin ia process-ko ja·rikbo, ian bilongen nama, ian bilongen simple ong·a. Na·simangna anga ian ia process-ko on·atenga. Jerangan na·simang iako dakna gita sikachim, na·simang dakna gita man·gen. Aro jerangan na·simang ian nakba obostao ga·akengachim, na·simang iako skie ra·na gita man·gen. Aro an·chingni guardian-rangna na·simang iako tarie on·na gitaba man·gen. Maina bisongnaba automatic ian altubata mo, neng·nikani dongja. Unigimin sakantikon mitela, na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina, aro na·simang anga ka·donga, na·simang ia process-ko ja·rik chong·motgen ine anga ka·donga. Sakantikon mitela, na·simangna description-oba anga mobile number-ko on·atjok, na·simang re·ange check ka·na man·gen. Jerangan video-o na·simang mobile number-rangko man·rikjachim, mo, na·song re·ange description-chi check ka·emna ua mobile number-rangko ra·na gita man·gen. Sakantikon changsatai mitela.